Bonjour à tous dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui on va faire un sujet. راح نديرو sujet اللي راح يكون تدريب للاختبار تحضير للاختبار. راح نهضروا فيه على la deuxième séquence de la première année moyenne, l'alimentation. وش معناها l'alimentation? L'alimentation c'est-à-dire التغذية معناها la nourriture. Alimentation هي التغذية. Voilà l'alimentation c'est-à-dire التغذية. Maintenant عندنا alimentation saine. وش معناها saine? saine يعني مفيدة bénéfique. Alimentation saine c'est-à-dire alimentation bénéfique يعني مفيدة. Le chocolat نعرفه كامل. Les pâtisseries et les sucreries sont délicieux. Délicieux معناها لذيذة. Cependant لكن vous savez aussi que ces aliments, les aliments هما الأغذية alimentation تغذية, les aliments هما الأغذية ne sont pas très bons pour la santé. La santé c'est quoi la santé? La santé معناها الصحة. Une alimentation saine c'est-à-dire تغذية مفيدة. saine c'est-à-dire مفيدة. قلنا alimentation saine تغذية مفيدة. saine synonyme تاعها bénéfique ou bien utile. Maintenant, et indispensable. Indispensable c'est-à-dire très très importante, essentielle, أساسية pour conserver un corps sain. C'est quoi le corps? Le corps هو الجسم. Le corps هو الجسم. Un corps sain. Sain, سليم. Pour cela, mieux vaut limiter votre consommation de graisse et de sucre. Mieux vaut يعني من الأحسن نحدد ثم نقلل votre consommation استهلاكنا de graisse. Les graisses هما الدهون et de sucre هي السكريات. Le sucre هو السكر. نقلل استهلاكنا les graisses et les sucres. Manger un bonbon. Manger un bonbon. أكل un bonbon حلوى de temps en temps من وقت إلى آخر n'est pas interdit. غير ممنوع. Mais les aliments قلنا هما الأغذية. Les aliments sains bénéfiques comme les fruits et les légumes. Les fruits هما الفواكه, les légumes هما الخضار. Doivent être privilégiés pour rester en forme. لازم نفضلوا أكل الفواكه والخضار pour rester en forme, c'est-à-dire pour rester en bonne santé. للبقاء في صحة جيدة. Voici quelques exemples d'aliments sains. Les aliments قلنا هما الأغذية. قال لك هاك بعض الأمثلة للأغذية المفيدة. عندنا les légumes comme légumes خضروات comme le brocoli, les tomates, les carottes, céleri et les épinards. Les fruits الفواكه كيما les pommes, melons, raisins, ananas, kiwi. Les féculents هنا معناهم النشويات كيما le pain اللي هو الخبز, le riz complet الأرز et pâtes. Donc les féculents عندنا le pain الخبز, le riz الروز و les pâtes هما العجائن. عندنا la viande et poisson maigre. La viande هي اللحوم كيما le poulet, le dinde et le cabillaud. هذو أمثلة على اللحوم et les poissons maigres. Maintenant on passe aux questions. نروحوا للأسئلة. عندنا la première question. Le texte est de type. Le type نوع النص. نوع النص دايما في البروميير غاني هو عندكم explicatif. السنة الأولى راح تقراو دايما explicatif. سما كي يسقسيوكم يقولوا لكم ما هو نوع النص كالي لو تيب دو تكست راح دايما تخيروا explicatif اللي هو شرحي يعني نص شرحي. Deuxième question. Dans le texte il s'agit de. معناها dans le texte on parle de. نتحدث على la bonne alimentation, le lavage des mains, les bienfaits du sport. هنا باه تلقاو هذا تروحوا التكست. ديجا لو تيتر فيه alimentation. ثم مش ديروا مالا la bonne alimentation التغذية المفيدة. donc الإجابة الأولى هي صحيحة. Ici عندنا un aliment sain veut dire un aliment قلنا غذاء sain. مش قلت لكم sain قبيل. وش معناها sain? Regardez la feuille. sain معناها bénéfique معناها utile مفيد. هنا قالك un aliment sain veut dire c'est-à-dire le synonyme un aliment nuisible à la santé ou bien un aliment bénéfique pour la santé. وش عندنا هنا؟ bénéfique. Donc un aliment sain veut dire un aliment bénéfique. مفيد sain le synonyme تاع bénéfique. nuisible ضار. Donc la deuxième réponse est la réponse juste. On passe à la deuxième question. Réponds par vrai ou faux. أجب بصحيح أو خطأ.
واش عندنا le chocolat, les pâtisseries et les sucreries sont très bénéfiques pour la santé. Le chocolat, les pâtisseries et les sucreries. وراهم في التكست. نحاول نوليو في التكست نحوسو عليهم. راهم في التكست. Le chocolat, les pâtisseries et les sucreries sont très bénéfiques pour la santé. قالك مفيدين جدا للصحة. نشوفو هنا في التكست واش قال. Regardez dans le texte qu'est-ce qu'il dit. قالك sont très délicieux. لذيذة. Cependant, لكن, vous savez aussi que ces aliments ne sont pas très bons pour la santé. قالك malgré هي لذيذة لكن ليست مفيدة للصحة. وهنا قالك مفيدة. سما هنا c'est quoi? Le chocolat, les pâtisseries et les sucreries sont bénéfiques pour la santé. C'est-à-dire c'est faux. هنا قالك bénéfique في التكست قالك ne sont pas bons pour la santé. سما c'est faux. خطأ. حنا الجملة تاعنا نروح نحوسو ليها في التكست وراهي لقيناها كيما راهي فغي ما لقيناهاش فو. Deuxième, il faut limiter la consommation des graisses et des sucreries. Il faut limiter يعني limiter التقليل الحد من la consommation. La consommation هي استهلاك les graisses et les sucreries. حنا نروحو نحوسو ليها في التكست وراهي. Regardez avec moi. Pour cela, لهذا vaut mieux من الأحسن limiter votre consommation الحد من استهلاككم les graisses et les sucres للدهون والسكريات. سما on revient à la phrase. هنا واش قالك il faut limiter. سما la même phrase لقيناها في التكست نفس الإجابة. سما c'est vrai. Donc la deuxième phrase vrai. Troisième phrase, les fruits et les légumes sont des aliments sains. Les fruits, الفواكه والخضروات sont des aliments sains, c'est-à-dire sains قلنا bénéfique مفيدة. هذه كامل نعرفوها بلي سي فري. وفي التكست تاني قالكم بلي ce sont des aliments sains. أغذية مفيدة donc vrai. On passe à la troisième question. قالك relève du texte يعني استخرج من النص. un adjectif qualificatif. L'adjectif qualificatif هي الصفة بالعربية. الصفة راح نروحوا للنص ونخرجوا كل الصفات اللي نلقاهم. Regardez avec moi. الصفة دايما وش قلنا تجي بعد اسم. هنا عنا sont délicieux. هاهي délicieux c'est un adjectif. Que ces aliments ne sont pas bons, adjectif. Une alimentation saine, مفيدة, adjectif. Et indispensable pour conserver un corps sain, adjectif. Pour cela, il vaut mieux limiter votre consommation de graisse et de sucre. Manger un bonbon de temps en temps n'est pas interdit, mais les aliments sains, هاهي sains. L'adjectif تجي بعد الاسم تاعها وتجي دايما تتبعو كي يكون هو pluriel تجي pluriel كي يكون féminin تجي féminin. Comme les fruits et les légumes doivent être privilégiés pour rester en forme. Donc عندنا délicieux, عندنا sain, bon, sain ou sain. هذو هما les adjectifs اللي عندنا في التكست. الصفات اللي عندنا في النص. On revient. Le complément de nom. On a le complément de nom. واش معناها le complément du nom? Le complément du nom se compose يتكون من préposition زائد un nom. واش معناها préposition؟ معناها كيما attend. Regardez le complément du nom. Complément du nom معناه مكمل الاسم. سميناه مكمل الاسم du nom ماشي du verbe. لخاطرش هذا le complément du nom يجي دايما بعد un nom. يجي بعد اسم. واش نلقاو في complément de nom هذا؟ le complément de nom يتكون من زوج أجزاء. الجزء الأول هي la préposition كيما de, à, des, au, en, par ويزيد يتبعها اسم. سما le complément de nom تكون préposition واحدة من هذو ووراها اسم وهو كامل يجي بعد اسم. باهي كملوا c'est clair. On va chercher dans le texte. Regardez avec moi. Limitez votre consommation. استهلاككم de graisse et de sucre. هنا عندنا de graisse. هاو يتكون من زوج. Le complément de nom قلنا يتكون من زوج أجزاء. De graisse ou bien de sucre. De هي la préposition. Graisse هو الاسم. ولاحظوا باللي جاو كامل بعد اسم.
لو كومبليمون دو نون يتكون من زوج اجزاء، واحده فيهم هي لا بريبوزيسيون هذه، يجيو بعد اسم ويتكون هو من بريبوزيسيون واحده من هذو زائد اسم لو نون هنا هو لي غريس. دونك لو كومبليمون دو نون تاعنا هو دو غريس. Maintenant, on passe à la quatrième question. Mets les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. يعني رايحين نصرفوا في الحاضر. عندنا nous, le sujet هو الفاعل. Manger c'est un verbe de quel groupe؟ وش من مجموعة؟ Manger c'est un verbe de premier groupe. لاه لخاطرش يخلص بالER. الأفعال اللي يخلصوا بالER كامل هما des verbes de premier groupe. Maintenant, donnez-moi les terminaisons تاع les verbes de premier groupe اللي يخلصوا بالER في le présent de l'indicatif. يعني في البريزون دو l'indicatif واش نزيدو الأفعال نحيو الER واش نزيدوه في بلاصتها. Regardez avec moi الأفعال اللي يخلصوا بالER كامل. كي يعود عندنا الفاعل هو je نحيو الER ونزيدو E. كي يكون عندنا الفاعل هو tu le sujet tu نحيو الER ونزيدو ES. كي يكون عندنا الفاعل هو il ولا elle نحيو الER ونزيدو E. كي يكون عندنا الفاعل هو nous نحن واش نحيو الER ونزيدو ONS. كي يكون عندنا الفاعل هو vous نحيو الER ونزيدو EZ. كي يكون عندنا الفاعل هو il ou bien elle avec S نحيو الER ونزيدو ENT. دونك هذو هما نهايات تاع الأفعال تاع المجموعة الأولى. يعني كل فعل يخلص بالER نحوس أنا قبل على الفاعل تاعو كيما هنا في السوجي عندنا الفاعل هو nous. مع انه حنا واش قلنا نو نحيو الER ونزيدو ONS. regardez avec moi واش تولي mange نحينا الER ونزيدو ONS. مي هنا كون نزيدو ديريكتومون ONS كون نزيدوها مباشرة تولي مونغون. باه نحافظو على لو سون جي نخليو الأو تاع الER باه تولي مونجون ما توليش مونغون. دونك نحينا الER زدنا الONS. Deuxième phrase عندنا le sujet الفاعل هو je و le verbe c'est un verbe de quel groupe؟ c'est un verbe de deuxième groupe فعل المجموعة الثانية لخاطرش راه يخلص بالER. الأفعال اللي يخلصوا بالER أغلبيتهم مجموعة ثانية. Maintenant قولوا لي الأفعال تاع المجموعة الثانية واش يديو نهايات تاعهم في البريزون دو l'indicatif. regardez avec moi عندنا كي يكون الفاعل je نحيو الER ونزيدو ES. كي يكون الفاعل tu نحيو الER ونزيدو ES كيف كي يكون الفاعل هو il ولا elle نحيو الفاعل ونحيو الER ونزيدو ET. كي يكون الفاعل هو nous نحيو الER ونزيدو ES SONS. كي يكون الفاعل هو vous نحيو الER ونزيدو ES SZ. وكي يكون الفاعل هو il avec S ou bien elle avec S نديرو ESSENT. سي كلير. نروحو حنا نوليو للجملة تاعنا. واش عندنا الفاعل هنا عندنا je choisir je مع جو حنا واش قلنا نحيو الER واش نزيدو ES. سما واش تولي شوا نحينا الER نحيناها واش نزيدو بلاصتها قلنا ES. سي كلير. هام لي terminaisons. C'est clair ou non? Maintenant on passe à la cinquième question. Complète أكمل. كان عندنا le chocolat est délicieux. نحولو من le chocolat ولات la crème. سما واش درنا le ولات لا c'est-à-dire le masculin المذكر واش ولا féminin. حولنا من المذكر للمؤنث. اي تبقى نفسها délicieux. دوكا délicieux الصفة الصفات من المذكر للمؤنث اللي يخلصوا بالاكس. الصفات اللي يخلصوا بالاكس الاكس تاعها واش تولي الاكس تاع المذكر في المؤنث تولي regardez délicieux. الاكس الصفه اللي فيها الاكس في المذكر الاكس تاعها في المؤنث تروح واش يجي في بلاصتها نزيدو في بلاصتها اس او. كانت عندنا ديليسيو تولي ديليسيوز. الاكس تاع المذكر في المؤنث تولي اس او.
ودوكا عندنا لي كريم، كانت عندنا لا كريم هنا ولات لي كريم، سما واش قلبناها جمع، وعلامة الجمع في الفرنسي وشنو هي الاس، سما ديليسيوز. واش نزيدو نكتبوها كيما راهي ديليسيوز، واش نزيدو لها علامة الجمع الاس، تولي ديليسيوز، الاس تاع الجمع. Maintenant on passe à la production écrite. راح نكملو بهذو الكلمات لي فيكولون. لي فيكولون قلنا هما النشويات كيما درناهم قبيل، لي فروي الفواكه، لي ليغوم الخضار، لو بان الخبز، لا فيوند اللحم، لو هو الماء، بينيفيك معناها utile معناها سان مفيد. عندنا ان غوبا، واش معناها ان غوبا؟ لو غوبا معناها وجبة. ان غوبا واش نديرو له؟ ان غوبا واش بيه؟ بينيفيك وجبة مفيدة، بينيفيك. contient دي تحتوي على ماذا؟ ديجا في النص كاين درناهم contient دي كيما لو ري الروز و لي بات و دي. الروز و لي بات حنا واش صنفناهم هنا في التكست؟ اون غوفيان نوليو للتكست. شوفوا في التكست واش صرفنا لو ري و لي بات العجائن صرفناهم من لي فيكولون من النشويات. سما هنا واش نروحو نديرو؟ contient des féculents comme كيما لو ري الأرز، لي بات العجائن و لو بان والخبز، هذو كامل نشويات. 5 fruits et légumes، 5 خضار وفواكه باغ جور في اليوم. دي بروتينات كيما عندنا لو فروماج اي لا فيوند. لا فيوند كاين فيها البروتين، لا فيوند. اي دو لو والماء. سما عندنا وجبة مفيدة تحتوي على هذو كامل. قلنا النشويات كيما لو ري، لي بات اي لو بان، لي فيكولون ري بات بان، الأرز العجائن والخبز. سي كلير. دونك اوني اريفي، وصلنا لنهاية الفيديو تاعنا. جيسبر يكون عجبكم، وحاولوا تحفظوا المصطلحات اللي مديتهم لكم. حبسوا لا فيديو وحفظوا كل كلمة كيف راهي. اي بون شانس.